Bonsoir et bienvenue sur ma chaîne. Je m'appelle Sébastien Ly et je vous remercie d'être de plus en plus nombreuses et nombreux à me suivre ici pour des contes qui, je l'espère, vous apportent apaisement. Je souhaite aussi la bienvenue à celles et ceux qui me découvrent avec ce conte. Ce soir, je partage avec vous la légende du Château des Songes, un conte que j'ai écrit. Il y a des contes que l'on porte en soi comme un souffle, aussi ancien que les premiers battements du cœur. La légende du Château des Songes est de cela. Ce récit, à la fois doux et profond, suit les pas d'une femme au crépuscule de sa vie qui ose, enfin, suivre la trace d'un rêve d'enfance. Chaque nuit, depuis toujours, un château pastel l'appelait dans son sommeil, un lieu gouverné par des animaux parlants, empreints de sagesse et d'étrangeté bienveillante. Et voilà qu'au seuil de ces derniers jours, elle décide d'y aller, vraiment, portée par le désir simple de comprendre et de se retrouver. Installez-vous confortablement, laissez votre esprit se déposer. Ce voyage est une ode au courage intime, à la tendresse du temps et à la beauté de l'instant présent. En route. Cette nuit-là, elle s'était éveillée en silence, le cœur battant. Le rêve était revenu, comme chaque année, mais quelque chose avait changé. La lumière était plus douce, les contours plus nets, les murmures plus insistants. Dans ce rêve, elle avait vu le château comme jamais auparavant. Les tours pastels, baignées d'une brume dorée, les vitraux aux reflets irisés, et cette grande porte entr'ouverte, comme si, cette fois, on l'attendait vraiment. Assise au bord de son lit, dans la pénombre de la chambre, elle gardait les yeux mi-clos pour retenir l'éclat de l'image. Sa peau frissonnait au souvenir du vent tiède qui l'avait effleurée dans le rêve, ce vent qui portait les voix des animaux, toujours les mêmes, toujours présents. Ils n'avaient pas changé, eux, ni leur voix, ni leur taille, ni leur regard. Et pour la première fois, elle comprenait que ce rêve n'avait rien d'un souvenir réconfortant d'enfance, mais qu'il appelait. Elle ne savait pas encore où ni comment, mais elle savait qu'elle devait y répondre. Debout, ses mains tremblantes posées sur la fenêtre froide, elle regarda le jardin encore endormi. « C'est le moment », murmura-t-elle. Non pas une décision prise dans la tête, mais une certitude profonde, presque tranquille, née du cœur. Elle allait partir, non pour fuir, mais pour rejoindre quelque chose de plus grand qu'elle, un lieu tissé de souvenirs et d'inconnus, de douceur et de vérité. Et c'est dans ce frémissement du matin naissant que tout commença, dans cette lumière pâle qui glisse sur les rideaux comme une promesse. Le monde extérieur ignorait encore qu'un voyage allait s'ouvrir, mais à l'intérieur d'elle, un portail venait de s'ouvrir, vaste, mystérieux et irrésistible. Le lendemain matin, elle quitta la maison sans bruit. Une simple besace sur l'épaule, un châle noué, elle traversa son jardin comme si elle allait cueillir les herbes fraîches. Pourtant, chaque pas avait la solennité d'un départ. La rosée brillait comme de minuscules astres tombés dans l'herbe. Elle n'avait dit adieu à personne.
Il n'y avait rien à expliquer. Ce voyage n'appartenait à aucun monde connu. Au seuil de la petite allée, là où la pierre devenait poussière, il l'attendait, le chien, celui du rêve. De taille moyenne, pelage frisé, couleur de nuages d'orage, et son regard d'ambre tendre. Il leva la tête vers elle, comme s'il l'avait toujours attendue. Aucun aboiement, aucune parole. Juste cette évidence, elle devait monter. Un simple contact de la main contre sa fourrure, et le monde vacilla. Sa taille à elle diminuait, doucement, sans douleur. Elle devenait plus légère, plus petite, tandis que le chien semblait grandir juste assez pour l'accueillir sur son dos. Elle monta comme on entre en confiance. Le pelage était tiède, moelleux, et respirait lentement sous elle. Lorsqu'il commença à marcher, elle sentit le rythme de ses pas la bercer. C'était comme un souvenir ancien, revenu à la surface du corps, une sagesse oubliée. Le chien emprunta un sentier invisible qui s'ouvrait à mesure qu'ils avançaient, bordé de fougères hautes et de branches souples. Elle n'eut pas peur, ni étonnée, ni même vraiment curieuse. Tout cela lui semblait naturel, comme si la réalité s'était doucement ajustée à ce qu'elle savait depuis toujours. Elle caressa le cou du chien et murmura « Merci de m'attendre ». Il tourna légèrement l'oreille, comme pour lui répondre. Et ils continuèrent ainsi jusqu'à ce que le sentier disparaisse dans un halo de lumière. À mesure qu'ils avançaient, la lumière changea. Le vert des feuilles se teinta de reflets laiteux, comme si le soleil filtrait à travers un voile de coton. Le sentier, jusque-là bien tracé, s'évanouit peu à peu sous une brume nacrée qui montait depuis le sol, s'enroulant autour des pattes du chien comme une rivière douce. L'air devint plus humide, plus dense aussi, chargé d'un parfum de mousse et de feuilles anciennes. Chaque respiration lui semblait plus lente, plus profonde. Elle se laissa porter par le mouvement fluide de son compagnon, comme si elle glissait sur un nuage. La brume n'était pas inquiétante. Elle était silencieuse, oui, mais un silence habité, plein de murmures enfouis et de souffles endormis. Parfois, des éclats de lumière venaient jouer entre les volutes, comme des lucioles sans ailes, et elle crut entendre le bruissement d'une rivière, au loin, presque intérieure. Elle n'aurait su dire combien de temps ils restèrent dans cet entre-deux du monde. Le jour et la nuit n'avaient plus de frontières nettes. Elle se sentait flotter entre les âges de sa vie, entre les souvenirs et les promesses. À un moment, le chien s'arrêta. Devant eux, la brume se déchirait lentement, révélant une clairière insoupçonnée. Là, assis au milieu des herbes argentées, un cerf les attendait. Son pelage avait la teinte douce de l'écorce mouillée et ses bois semblaient sculptés dans du verre givré. Il inclina la tête, paisible.
Le chien s'agenouilla, comme pour l'inviter à descendre. Elle posa le pied au sol, et dès qu'elle toucha l'herbe, la brume s'évapora doucement autour d'elle. Sa taille avait de nouveau changé. Elle était plus petite, légère comme une plume, à hauteur des genoux du cerf. Celui-ci s'approcha et s'agenouilla à son tour pour l'accueillir sur son dos. Elle posa une main sur son flanc, ressentant une chaleur tranquille, un rythme profond, presque musical. Sans un mot, le cerf se releva et s'engagea dans un nouveau chemin. Le pas du cerf était différent de celui du chien, plus fluide, plus aérien, comme s'il effleurait la terre plutôt qu'il ne la foulait. Portée sur son dos, elle sentait chaque mouvement de ses muscles fins sous sa peau humide, comme un souffle continu. Le monde autour d'eux s'était métamorphosé. Ils traversaient une forêt d'aube silencieuse. Chaque feuille brillait d'une fine couche de rosée qui captait la lumière douce d'un matin sans soleil. Les troncs élancés formaient des voûtes naturelles et à travers les branches, des éclats d'arc-en-ciel se dessinaient légers comme des souvenirs heureux. Elle s'émerveilla d'un rien, une goutte suspendue à une fougère, un papillon blanc dormant sur une mousse, un oiseau bleu qui chantait sans ouvrir le bec. Tout semblait suspendu dans un équilibre fragile mais parfait. Elle se sentait fondre à l'intérieur, comme si ses pensées se dissolvaient dans l'air tiède. Il n'y avait plus de passé, plus de futur, juste elle, ce cerf de rosée et cette forêt qui respirait lentement autour d'eux. À un détour du chemin, ils croisèrent une source. L'eau y jaillissait d'une pierre en forme de main, et chaque goutte semblait porter un secret. Elle tendit la main, effleura l'eau, et une image surgit. Elle, enfant, courant pieds nus dans un jardin d'été, riant aux éclats. La vision s'évapora dès qu'elle retira sa main, mais la sensation resta, douce et tenace, comme un fil chaud cousu au fond du cœur. Le cerf s'arrêta au bord d'un étang. L'eau, calme et miroitante, reflétait un ciel couleur perle. Il se pencha et elle descendit lentement, ses pieds minuscules caressant la mousse épaisse. Là, posée sur une pierre lisse, l'attendait une grenouille au regard profond. « Es-tu prête à plonger dans la mémoire de l'eau » demanda-t-elle d'une voix grave et bienveillante. Elle acquiesça sans peur. À mesure qu'elle approchait, son reflet dans l'eau s'étirait, changeait, devenait plus jeune. Et quand elle posa la main sur le front de la grenouille, elle sentit à nouveau sa taille changer. Elle devenait plus légère, encore plus petite, prête à entrer dans un monde liquide. Elle n'avait jamais nagé ainsi, pas comme cela, pas portée, pas emportée. La surface de l'eau s'était à peine plissée lorsqu'elle avait plongé, minuscule sur la nageoire dorsale d'un dauphin bleu-argent.
Son corps, désormais plus petit qu'une algue, s'était enveloppé d'une fine pellicule de lumière, une sorte de seconde peau qui l'empêchait de ressentir le froid. Autour d'elle, tout était silence et douceur. Le monde marin ne vibrait pas, il murmurait. Le dauphin avançait à grande vitesse, mais sans jamais provoquer de remous. Il filait entre les rochers lustrés, glissait au fond de vallées d'eau, serpentait entre les forêts d'algues qui semblaient saluer leur passage. À mesure qu'il s'enfonçait dans les profondeurs, les teintes changeaient, du turquoise au cobalt, du cobalt à l'indigo, et dans l'indigo, une lueur éthérée, comme si les abysses s'illuminaient de l'intérieur. Elle se surprit à ne pas avoir peur, pas même lorsqu'un gigantesque poisson-lune passa au-dessus d'eux, ou lorsqu'un banc de méduses translucides les entoura dans une danse lente. Elle ne ressentait que la paix, cette paix profonde qui vient lorsqu'on n'a plus rien à prouver, plus rien à attendre, seulement à être. Au loin, une clarté. Ils approchaient d'un puits de lumière, une colonne qui remontait vers la surface. Le dauphin ralentit, puis s'immobilisa et d'un geste tendre fit basculer légèrement sa nageoire pour l'inviter à descendre. Elle glissa dans l'eau comme une plume tombe dans l'air. Là, flottant au centre du puits lumineux, une méduse immense l'attendait. Ses tentacules ondulaient sans fin, dessinant des courbes douces et protectrices. Tu as traversé les souvenirs de la terre et ceux de l'eau, dit la méduse d'une voix qui ressemblait à une chanson d'enfance. Es-tu prête à goûter l'espace entre les souffles? Elle ne comprenait pas tout, mais hocha la tête, car elle sentait, au fond d'elle, qu'il n'y avait rien à comprendre. Il fallait seulement dire oui. Les filaments de la méduse l'enveloppèrent avec une lenteur infinie. Et dans ce cocon aquatique, elle sentit son corps redevenir autre, plus léger, plus flottant. Elle n'avait plus de bras, plus de jambes. Elle était plus qu'une bulle d'elle-même, prête à être emportée ailleurs. Elle ouvrit les yeux dans un ciel pâle, d'un bleu si léger qu'il semblait presque blanc. Il n'y avait ni sol, ni mer, ni horizon. Elle flottait, suspendue dans une lumière douce, diffuse, sans ombre. Le souffle du monde s'y faisait à peine entendre, comme une respiration au loin, lente et rassurante. Puis, au-dessus d'elle, une ombre ailée, une forme gracieuse, majestueuse, glissant sans effort dans le silence aérien. Un cygne immense, aux plumes nacrées, porteur d'une grâce ancienne. Son cou se pencha, ses yeux s'ouvrirent sur elle. Ils étaient d'un gris profond, serein, comme s'ils contenaient la mémoire du vent et des lacs. Le cygne se posa sans bruit à ses côtés et d'un battement d'ailes souleva un courant d'air qui l'enveloppa doucement.
Elle sentit ses pieds quitter l'invisible sol, puis son corps se soulever, se lever dans l'arrondi chaud et soyeux d'une aile immense. Couchée contre la courbe de plumes, elle ressentait un apaisement jamais connu. Le battement régulier du cœur de l'animal vibrait contre elle, lent, régulier, comme un métronome cosmique. Autour d'eux, des nuées d'oiseaux aux formes inconnues passaient sans bruit, tels des souvenirs oubliés qui traversent le rêve sans y laisser de traces. À cette altitude, elle voyait les cieux changer de couleur lentement. Un bleu pâle devenait rosé, puis safran, puis d'un or très pâle, comme si l'aube naissait en boucle. Elle aurait voulu parler, dire merci, raconter son émotion, mais ici, les mots n'étaient pas nécessaires. Le cygne savait. Il volait, et son vol était une promesse tenue. Peu à peu, une silhouette apparut à l'horizon, une montagne de brume d'où émergeaient des clochers aux formes étranges, des minarets torsadés, des toits ronds comme des bulles, tous pastels, baignés de brume et de lumière. Le château approchait. Mais avant d'y poser pied, une dernière escale semblait s'imposer. Le cygne entama sa descente, lentement, très lentement, jusqu'à un bosquet suspendu dans le ciel. Là, dans les branches d'un arbre aux feuilles d'argent, l'attendait une minuscule chouette, blanche et immobile. Elle cligna des yeux, puis dit « Avant d'entrer, il faut se souvenir de ce que tu as oublié. » Et le silence devint plus dense, comme une couverture chaude sur l'âme. Le cygne s'envola, laissant derrière lui une traînée de plumes blanches que le vent emportait doucement. Elle resta là, debout dans le bosquet suspendu, sous cet arbre aux feuilles d'argent. Tout autour, les branches semblaient flotter plus qu'elles ne poussaient, comme si elles étaient retenues par le souffle même du ciel. La lumière traversait le feuillage avec douceur, dessinant sur sa peau des ombres mouvantes, légères comme des souvenirs en train de naître. La chouette, perchée à une branche basse, la regardait avec intensité, sans rien dire de plus. La femme sentit son cœur battre plus lentement, comme si quelque chose en elle se préparait à remonter de loin. Elle s'approcha de l'arbre. Lorsqu'elle tendit la main vers une feuille, celle-ci vibra, puis se détacha d'elle-même, tombant lentement jusqu'à sa paume. Au contact de sa peau, un souffle s'éleva, chaud et tendre, et une voix se fit entendre, la sienne, mais enfantine. Elle revit la toute première fois qu'elle avait rêvé du château. Elle avait 7 ans. La nuit avait été calme, et ce matin-là, en se réveillant, elle avait pleuré sans savoir pourquoi. L'image du château pastel, des animaux qui parlaient, des couloirs baignés d'une lumière irréelle, tout était si vivant dans sa mémoire. Et pourtant, personne autour d'elle ne comprenait.
elle avait appris à taire ce rêve. Une autre feuille se détacha, puis une autre encore. Chacune ramenait à elle une scène enfouie, une parole entendue, un regard échangé. Elle se revoyait adolescente, fixant la lune en espérant retrouver ce rêve. Jeune femme, dessinant des croquis du château sur des carnets qu'elle finissait par brûler de peur de paraître folle. Puis plus tard, plus âgée, se demandant pourquoi ces animaux ne grandissaient pas avec elle. Elle se souvint de la honte, du doute, de la peur d'avoir imaginé une vie parallèle. Mais sous cet arbre, il n'y avait ni honte, ni peur, juste des souvenirs, et avec eux, une certitude douce. Ce rêve ne l'avait jamais quittée. Il avait grandi avec elle, en silence. Il avait été un fil discret, invisible, mais solide, qui l'avait maintenu debout dans les jours gris. La chouette hocha lentement la tête. Elle s'approcha, se posa sur son épaule et lui souffla simplement « Maintenant, tu peux entrer ». Elle releva les yeux. À travers les branches, elle voyait le château des songes, immense et calme, dont les portes semblaient s'ouvrir rien que pour elle. Lorsqu'elle franchit l'arche du château, le silence s'imposa comme une brume tiède. Ce n'était pas un silence vide, mais un silence habité, vibrant, fait de 1000 présences invisibles. Le sol était pavé de pierres lisses aux reflets opalins, et les murs, d'un rose tendre tirant vers l'ivoire, semblaient respirer doucement. Devant elle, un long couloir s'ouvrait, baigné d'une lumière dorée, comme si le soleil lui-même filtrait à travers des voiles d'éternité. Elle avança lentement, guidée par un murmure qu'elle ne comprenait pas encore. Ses pas ne faisaient aucun bruit, et à mesure qu'elle progressait, le château lui apparaissait comme une mémoire vaste et vivante. Des animaux silencieux l'observaient au loin. Un renard à Linette, une panthère assise comme une reine, un blaireau penché sur un livre ancien. Tous semblaient attendre, mais quoi? Elle ne le savait pas encore. La salle des murmures était circulaire, tapissée de tissus doux aux couleurs indéfinissables, du lin, de la soie peut-être. En son centre, une vasque remplie d'eau claire. Autour, des dizaines de portes closes, chacune vibrante d'un murmure différent, comme autant de cœurs battant à l'unisson. Elle s'approcha de la vasque. En y plongeant les doigts, elle entendit le murmure se clarifier. Ce n'était pas une voix, mais un souvenir liquide, intime, profond. Une berceuse chantée par sa mère. Puis un rire, celui d'un amour oublié, puis le silence des absents. Chacun des sons résonnait en elle avec une douceur douloureuse, comme si elle retrouvait des parties d'elle-même qu'elle avait laissées en chemin. Les portes restaient fermées, mais elle comprit qu'elle n'avait pas besoin de les ouvrir. Elles étaient là pour rappeler tout ce qu'elle avait vécu, aimé, perdu, rêvé.
Le château était sa mémoire. Et dans ce murmure tissé de tant de vie, elle sentit pour la première fois depuis longtemps une paix réelle, une paix nue, sans promesse, sans projet, sans regret. Elle leva les yeux. Dans une alcôve, une silhouette l'attendait. C'était le renard à lunettes. Il lui dit simplement : « Il est temps de passer au jardin des saisons. Là-bas, tu comprendras. » Elle suivit le renard à lunettes sans poser de questions. Elle n'en avait plus besoin. Un calme étrange s'était installé en elle, comme une clarté nouvelle au fond du cœur. Le couloir déboucha sur un grand perron et lorsqu'elle franchit la dernière marche, elle découvrit le jardin. Il ne ressemblait à rien de ce qu'elle avait connu. Ici, toutes les saisons cohabitaient dans une harmonie fluide et silencieuse. À sa gauche, un arbre en fleurs, ses branches courbées sous le poids de cerisiers en pleine éclosion. Plus loin, un tapis de feuilles mordorées, frémissantes sous un vent d'automne. À droite, des jonquilles pointaient dans une herbe tendre de printemps. Et devant elle, un lac figé par l'hiver, au bord ourlé de givre. Mais rien ne semblait désaccordé. Chaque coin du jardin respirait sa propre mesure, son propre rythme. C'était comme marcher dans une grande respiration du monde, où le temps n'était plus linéaire mais circulaire, profond, doux. Le renard s'arrêta devant un banc de pierre enveloppé d'un lierre aux feuilles d'or. « Assieds-toi, dit-il. Le jardin ne révèle sa vérité qu'à celles et ceux qui le regardent sans attendre. » Elle s'assit et le jardin s'ouvrit. Les couleurs devinrent plus douces encore, presque diaphanes. Les sons se firent intimes, le glissement d'un pétale au sol, le soupir d'un vent chaud, le craquement lointain d'une brindille. Dans ce silence tissé de vie, elle ressentit chaque instant comme une caresse sur sa peau fatiguée. Elle comprit que le jardin était là pour lui rappeler ceci. Il n'y a rien à retenir. Chaque saison venait et passait, chaque joie, chaque douleur aussi. Elle pensa à son enfance, à ses peurs, à ses rires, à ses pertes. Elle pensa au château qu'elle avait rêvé, enfant, si souvent. Elle pensa à la petite fille qu'elle avait été et qui regardait les animaux avec confiance. Et alors, elle entendit les pas d'un autre animal qui approchait derrière elle, en silence, un grand cerf blanc. Il s'arrêta à sa hauteur et pencha la tête vers elle. « Il est temps, dit-il dans un souffle. L'escalier des vents t'attend. » Le cerf blanc se détourna sans un mot, mais dans le balancement de ses bois, elle lut une invitation solennelle. Elle se leva, son cœur encore bercé par la quiétude du jardin. Ses jambes ne tremblaient plus, elle se sentait portée par une énergie qu'elle ne reconnaissait pas, mais qui lui appartenait, une énergie ancienne, douce,
mais sûre. Ils marchèrent entre les feuillages suspendus, traversant une arche formée de branches argentées. De l'autre côté, le sol changeait. Il n'y avait plus de terre, plus de cailloux ni d'herbe, à la place des marches d'air pur, presque transparentes, s'élevaient en spirale dans un ciel bleu tendre comme un escalier cousu dans les courants d'altitude. Elle inspira profondément. L'air était plus léger ici, comme chargé d'un sel invisible. Le cerf s'arrêta au pied du 1er degré et s'inclina. « Tu ne risques rien, les vents te connaissent. » Elle posa le pied sur la première marche. Une vibration la traversa comme si la marche la reconnaissait aussi. Elle monta. La marche suivante s'éleva à son approche, comme si l'escalier naissait sous ses pas. Chaque marche semblait fabriquée dans un souffle, frais, souple, mais parfaitement solide. Elle montait, et plus elle montait, plus elle se sentait petite, non pas rétrécie, mais rendue à quelque chose d'essentiel. Ses souvenirs perdaient leur lourdeur, elle ne les oubliait pas, ils s'adoucissaient simplement, devenant comme des bulles autour d'elle qui éclataient sans douleur. Le vent jouait avec ses cheveux blancs, les soulevant avec la grâce d'un enfant qui découvre un fil soyeux. Elle ferma les yeux un instant et sentit tout autour d'elle des courants l'enlacer, la guider, la soulever presque. Et lorsqu'elle rouvrit les yeux, elle était arrivée. Devant elle, une grande porte ovale flottait dans l'air, encadrée de nuages pâles. Un portail sans mur, sans verrou, mais dont elle savait qu'on ne pouvait le franchir qu'en acceptant d'abandonner toute peur de ce qui vient après. Elle posa la main sur le battant de brume et le portail s'ouvrit. De l'autre côté du portail, tout changea. Elle n'était plus sur des marches, ni même sur un sol reconnaissable. Elle flottait, ou plutôt elle glissait doucement dans un royaume entièrement suspendu entre les nuées. Autour d'elle, des îles flottantes dérivaient lentement dans un ciel immense, baigné d'une lumière dorée, douce comme un matin d'automne. Certaines de ces îles portaient des arbres aux feuilles diaphanes, d'autres semblaient n'être qu'une brume solidifiée et d'autres encore étaient surmontées de minces colonnes de pierre sur lesquelles des nids d'oiseaux gigantesques abritaient des créatures qu'elle n'aurait jamais pu imaginer dans le monde d'en bas. Un courant chaud la soutenait. Elle n'avait plus besoin de marcher. Son corps semblait allégé, rendu à une légèreté ancienne, oubliée depuis l'enfance. Elle regarda ses mains. Elles avaient gardé la peau de son âge, mais ses doigts paraissaient plus souples, comme libérés d'un poids intérieur. Un grand battement d'ailes la détourna de sa contemplation. Devant elle, planant sans effort, un aigle au plumage irisé l'attendait. Son envergure était immense, mais son regard était calme, tendre. « C'est à mon tour de t'emporter, » dit-il dans un murmure d'air. « Mais cette fois, tu ne te tiendras pas à moi, tu apprendras à voler. »
Elle sourit, incrédule, elle, volée, mais déjà l'aigle s'approchait, et d'un mouvement précis, il tendit une aile immense sous son corps. Elle s'y installa, comme dans une barque silencieuse, et soudain, sans secousse, ils s'élevèrent. Au loin, elle distinguait d'autres voyageurs, portés par des grues, des cygnes, ou même d'immenses libellules. Tous dérivaient lentement dans le silence. L'aigle se tut, la laissant écouter. Et elle entendit la musique, très légère, comme un carillon suspendu entre les nuages. C'était comme si le vent chantait à travers quelque chose. Les plumes, les îles, les ailes, les cœurs, une harmonie d'un autre monde. Le vol devint plus rapide, l'horizon changeait. En dessous, un scintillement liquide apparaissait, un miroir gigantesque. Est-ce un océan de verre ou une rivière céleste? Et elle comprit. L'aigle la menait au passage suivant. L'aigle se posa avec une lenteur solennelle sur une corniche de pierre suspendue au-dessus d'un vaste lac d'un calme absolu. L'eau n'ondulait pas, ne frémissait même pas sous la brise. C'était une surface parfaite, argentée, comme un miroir poli par les siècles. La femme descendit, les jambes encore flottantes, à peine en contact avec la roche. Le silence, ici, était plus dense, plus intime, comme si chaque chose attendait qu'elle parle. Mais elle n'avait rien à dire, seulement à voir. Elle s'approcha du bord, doucement, et se pencha au-dessus de l'eau. D'abord son reflet, puis ce reflet se brouilla, se creusa, devint vision. Elle se vit petite fille courant dans un verger, puis adolescente, seule, accoudée à la fenêtre, les yeux tournés vers les collines. Plus loin, elle reconnut ses mains, posées sur celles d'un amour ancien, perdu trop tôt. Elle vit la chambre où elle avait pleuré, le jardin qu'elle avait planté, les visages aimés, les départs, les renaissances, chaque moment, chaque souvenir flottait dans le lac, comme une constellation d'images liquides, aussi nettes qu'un instant présent. Des larmes montèrent, non de tristesse, mais de cette beauté poignante qui saisit parfois quand on se sent à la fois minuscule et vaste. C'était sa vie, non pas un enchaînement d'années, mais une collection de sensations, de gestes, de présences, des instants cristallisés qui, même oubliés, n'avaient jamais cessé d'exister. Elle s'assit là, au bord de l'eau, longtemps, peut-être des heures, peut-être un battement de cils. Le temps ici n'était plus une ligne, il était une respiration. Quand elle se releva enfin, une passerelle s'était formée sur l'eau. Elle n'avait pas entendu son apparition. Elle était là, évidente, comme si le lac lui-même avait compris qu'il était temps d'avancer. Au bord de cette passerelle, dans le halo bleuté d'un brouillard mouvant, une silhouette massive l'attendait. Un éléphant aux yeux tendres, dont la présence apaisait tout. L'éléphant l'attendait, paisible et immobile, comme s'il avait toujours su qu'elle viendrait.
Sa silhouette se découpait dans la brume laiteuse, à la fois imposante et rassurante, comme un souvenir d'enfance revenu au bon moment. Il ne fit aucun geste brusque, juste un souffle profond, un battement lent de ses larges oreilles. Elle s'approcha, et dans ses yeux, elle lut une sagesse silencieuse, millénaire, douce, comme une main sur l'épaule. Lorsqu'elle posa sa main sur sa trompe, elle sentit un frisson monter jusqu'à son épaule. La peau de l'animal était rugueuse, chaude, palpitante sous ses doigts. Puis lentement, il s'agenouilla comme une invitation. Elle grimpa sans crainte, se logeant derrière sa nuque, entre les plis de peau épais, comme du velours ancien. Et dès qu'elle fut en place, il se releva, sans un mot, sans un cri, et le monde se mit à bouger à un autre rythme. Ils avancèrent à travers une lande dorée, un désert de silence et de lumière douce, où les herbes ondulaient comme des souvenirs. Le pas de l'éléphant était lent, solennel, presque cérémoniel. Chaque foulée semblait ouvrir un peu plus l'espace, créer un chemin là où il n'y en avait pas. Elle se laissa bercer par ce rythme lent, puissant, profondément apaisant, comme si, enfin, elle pouvait relâcher quelque chose qu'elle portait depuis longtemps. Le vent était tiède, chargé de parfums lointains, d'écorce, de pluie, de feuilles écrasées. Elle n'avait jamais rien senti de tel. C'était l'odeur du monde quand il respire lentement. Le ciel s'assombrit peu à peu, sans inquiétude, dans un crépuscule mauve où les nuages semblaient danser très lentement, comme si le souffle retenait, comme si le monde retenait son souffle. Et puis, devant eux, une arche, creusée dans la roche, entourée de lanternes suspendues. Elle semblait flotter à quelques mètres au-dessus du sol. Elle était trop petite pour un éléphant, mais déjà l'animal s'arrêtait. Elle descendit, le géant inclina la tête et lui murmura merci et posa une main contre son front large. Il ferma les yeux un instant. Elle se retourna alors vers l'arche, franchissant le seuil. Une chaleur douce l'envahit immédiatement, comme si elle entrait dans le souvenir d'un rêve. Passer sous l'arche fut comme franchir un voile tissé de silence. Dès les premiers pas, la lumière changea. Elle n'était plus tout à fait dorée, ni blanche, ni même rose, mais quelque chose entre tout cela, un éclat doux qui n'aveuglait pas, qui réchauffait sans brûler. Le sol était moelleux sous ses pieds nus, comme un tapis de mousse et de sable. Elle marcha lentement, émerveillée, le regard levé vers des feuillages inconnus, aux formes étranges, vibrant de couleurs douces. L'air était empli d'un bruissement constant, comme un chuchotement de milliers d'ailes invisibles. Des lucioles diaphanes volaient par grappes, s'éloignant dès qu'elle tendait la main. Tout semblait vivant, mais tranquille, comme si ce lieu lui avait appris à ne jamais brusquer le temps. Elle sentit ses épaules se relâcher. Depuis combien d'années ne s'était-elle pas sentie ainsi, entièrement présente, sans effort ni attente? Sous un grand arbre aux branches torsadées, un chat l'attendait, immobile, majestueux.
Sa fourrure était d'un gris perle, moucheté d'étoiles. Lorsqu'elle s'approcha, il se leva et s'étira longuement comme s'il sortait d'un sommeil de 100 ans. Puis il s'adressa à elle avec un regard profond, curieux, presque moqueur, et tourna les talons. Elle le suivit sans hésiter. Le chemin serpentait entre des collines douces, bordées de petites lanternes flottantes. Parfois, un arbre s'ouvrait pour laisser passer un pont de lumière, ou une cascade se mettait à chanter un air qu'elle reconnaissait sans savoir d'où. Tout était à la fois neuf et familier. Chaque pas réveillait une sensation oubliée, le plaisir simple de marcher, de sentir, d'exister. Elle comprit que l'arche ne marquait pas seulement une frontière dans l'espace, mais dans le cœur. Elle avait traversé un seuil invisible. Ici, rien ne pressait. Ici, tout vivait au rythme de l'instant. Au bout du sentier, une clairière apparut. Au centre, une girafe l'attendait, immobile, paisible. Sur sa tête brillait une couronne de fleurs pâles. C'était l'heure de s'élever. La girafe s'agenouilla et la vieille femme, d'un geste naturel, se hissa contre son flanc doux, prenant appui sur la tige souple d'un genou élancé. Lorsqu'elle atteignit sa tête, elle s'installa doucement entre les petites cornes veloutées, ses mains posées sur la nuque tiède de l'animal. La girafe se redressa sans un mot et en un battement d'ailes invisible, elles prirent de la hauteur. La terre se déplia sous elles, immense carte vivante, et la femme sans vertige regardait les forêts traversées, les vallées brumeuses, les rivières souterraines, les plaines silencieuses. Tout était là, déroulé avec une précision calme. Elle ressentait le souffle du vent sur ses joues, la lente oscillation de la marche aérienne, la pulsation sereine de la girafe sous elle. Le monde vu d'en haut semblait presque endormi. Dans ce silence suspendu, des souvenirs se réveillèrent, des visages aimés, des rires égarés, des gestes anciens. Elle ne les revivait pas avec regret, mais avec une tendresse ample. C'était comme feuilleter un album sans fin, dont chaque page battait au rythme de son cœur. Elle comprit alors qu'elle n'avait jamais cessé de porter tous ceux qu'elle aimait avec elle. Dans le creux de sa voix, dans les rides de ses mains, dans la façon qu'elle avait d'attendre la lumière chaque matin. Le ciel s'épaississait autour d'elle. Des nuages flottaient à portée de main, doux comme du lait. La girafe s'arrêta un instant sur un pic rocheux émergeant des brumes. Là, une pluie fine commença à tomber. Mais ce n'était pas de l'eau. C'était une pluie de pétales, couleur de ciel et de cendres, qui s'accrochaient à ses cheveux, à ses paupières, à ses doigts, comme si le ciel lui-même voulait la remercier de sa venue. Puis la girafe s'inclina, le moment était venu de redescendre. Au loin, une forme se dessinait, grande, fluide, translucide, un dauphin nageant dans les airs comme dans une mer invisible.
Lorsqu'elle posa le pied sur le dos du dauphin, un frisson la parcourut. Ce n'était pas un frisson de froid, mais une vibration douce, comme si tout son corps reconnaissait cette sensation oubliée de légèreté. Le dauphin nageait dans les airs, mais autour d'eux, l'atmosphère s'était transformée. Elle avait la densité fluide de l'eau, l'éclat des marées nocturnes. La vieille femme n'avait plus besoin de respirer comme avant. Elle était autour, autant dedans, dans cette mer, qui était une mer calme, qu'elle buvait sans effort, ses poumons se gonflant d'un silence tiède. Ils glissèrent dans ce monde suspendu, entre des arches d'écume transparentes, et des forêts de coraux flottants. Des poissons au corps translucide les accompagnaient, formant des constellations mouvantes. Parfois des baleines d'argent passaient au loin, leur chant profond résonnant dans l'espace comme une musique souterraine. La femme ferma les yeux, elle n'avait plus mal nulle part. Tout en elle flottait. Il n'y avait plus de poids, plus d'âge, plus de nom. Elle n'était qu'un battement lent dans le ventre de l'univers, une note posée sur la portée liquide du monde. Le dauphin tournait parfois la tête vers elle, et dans son regard brillant, elle lisait quelque chose d'ancien, comme une promesse tenue avant même d'être faite. À un moment, ils traversèrent un passage d'eau plus sombre, presque minéral. C'était un couloir entre deux états, celui de l'avant et celui du presque là. La vieille femme comprit alors qu'elle approchait du but. Son cœur battait doucement, comme un tambour prêt à s'arrêter, mais avec une paix qu'elle n'avait jamais connue. Elle n'était pas pressée, elle l'accueillait. À travers les ondulations du courant, une lumière pastel apparut. C'était comme si un ciel s'ouvrait sous les eaux et qu'un royaume invisible se préparait à l'accueillir. Le dauphin, sans un mot, s'éleva lentement vers cette clarté. La surface se brisa sans éclaboussure. Ils passèrent de l'eau à l'air comme on franchit une porte. Devant elle, au loin, le château apparut. Il était là, depuis toujours, et pourtant pour la première fois. Posé au sommet d'une colline de brume, le château des songes semblait à la fois proche et inaccessible. Sa silhouette pastel se découpait dans l'air limpide comme si elle avait été à peine peinte, esquissée à l'aquarelle sur un ciel de soie. Les tours étaient penchées avec grâce, les fenêtres s'ouvraient comme des paupières mi-closes et chaque mur semblait murmurer un souvenir ancien. Des oiseaux au plumage pâle volaient en cercles lents autour des flèches, traçant des spirales invisibles. La vieille femme descendit du dos du dauphin. Le sol sous ses pieds était doux, un tapis de mousse argentée. Elle marcha sans se presser, comme si chaque pas était un rituel, une note dans une mélodie silencieuse. À mesure qu'elle s'approchait, elle sentit son cœur ralentir, battre plus fort et plus lent à la fois, comme s'il s'accordait à une musique qu'elle entendait depuis sa naissance. Devant le portail en arceaux d'ivoire, les animaux l'attendaient. Tous ceux qui l'avaient guidée, portée,
accompagné. Le chien qui l'avait emmené au seuil du voyage, l'ours paisible, la girafe rêveuse, le cerf au regard d'ambre, le poisson des abysses et le dauphin suspendu dans l'air, ils ne parlaient pas encore, mais leur présence suffisait. Elle se sentait aimée, reconnue, complète. Alors les portes s'ouvrirent sans bruit. À l'intérieur, une grande salle baignait dans une lumière mouvante, douce comme l'aube filtrée par des rideaux de lin. Une table était dressée. Elle n'était pas somptueuse, elle était intime, chaleureuse. Une longue nappe de lin, des fruits ronds et juteux, des tasses de thé fumant, des coussins moelleux. C'était une fête sans faste, mais chargée de tendresse. Elle entra. Les animaux la suivirent. Tous s'assirent autour d'elle. Le silence était dense, mais pas pesant. Il était fait d'attente, une attente paisible, patiente, profonde. Alors, le hibou, posé en bout de table, cligna lentement les yeux et parla. La voix du hibou était grave, douce, comme une feuille qui tombe ou une branche qui plie sous le vent. Lorsqu'il parla, ce ne fut pas pour annoncer une révélation grandiose, ni pour livrer une vérité comme on tend un objet, non. Ces mots vinrent comme une brume discrète, enveloppant la pièce de leur chaleur. « Tu es arrivé, dit-il, là où tant rêvent sans jamais oser aller. Le château des songes n'existe que pour ceux et celles qui regardent le monde avec les yeux de l'intérieur. » Autour de la table, les autres animaux inclinaient la tête. Tous semblaient émus, presque solennels. La vieille femme les regarda un à un, puis murmura : « Pourquoi suis-je ici ? Pourquoi maintenant ?» Le hibou laissa planer le silence, puis répondit : « Parce que tu es prête, et parce que le moment est venu de comprendre ce que ton cœur a toujours su. » Alors, la lumière de la salle se mit à trembler doucement, comme si elle respirait. Le mur d'en face se dissout lentement, dévoilant un jardin suspendu dans le vide, un lieu où les fleurs flottaient, où le ciel se mêlait à la terre. Tout semblait à la fois en mouvement et immobile. Là, dans ce décor irréel, chaque battement de cœur résonnait avec l'écho du monde. Le secret, reprit le hibou, ce n'est pas le château, ce ne sont pas les animaux, ni même le voyage. Le secret, c'est cet instant exact où tu es là, assise, entourée, vivante. Le secret, c'est que l'instant présent contient l'éternité. La vieille femme sentit alors quelque chose se détendre en elle, un poids qu'elle ignorait porter, une attente diffuse, une quête constante. Tout cela se dissolvait dans l'évidence. Elle n'avait jamais quitté ce lieu. Elle n'avait jamais été loin. Le rêve n'était pas un autre monde. Il était une manière de voir,
Elle sourit, non pas un sourire large, mais un sourire calme, intérieur, un sourire d'âme. Et pendant qu'elle laissait ces mots s'installer en elle, une légère brise entra par la grande porte. Elle portait avec elle le parfum du thé, le murmure des souvenirs et l'annonce de ce qui venait après. La vieille femme se leva lentement de sa chaise, le cœur encore vibrant des paroles du hibou. Devant elle, la grande table brillait doucement sous la lumière lunaire filtrant à travers les vitraux. Les animaux, silencieux, l'entouraient avec une attention respectueuse. Le chien, premier compagnon du voyage, s'était rapproché, posant doucement sa tête contre sa hanche. L'ours cligna lentement des yeux, la girafe se pencha comme pour mieux l'enlacer du regard. Tous savaient que le moment approchait. Elle s'avança vers l'arche ouverte sur le jardin suspendu. L'air y était plus léger, presque irréel. Les fleurs flottaient dans une lente chorégraphie et des milliers de lucioles dessinaient dans l'air des spirales infinies. Elle marcha lentement, comme si chacun de ses pas était une offrande à la terre. Son corps fatigué ne lui pesait plus. Elle n'était ni vieille ni jeune, elle était juste elle-même. Au bord du jardin, un miroir d'eau s'étendait. Un bassin circulaire aux reflets moirés bordé de pierres pâles. Elle s'y pencha et vit son reflet. Non pas le visage ridé qu'elle connaissait, mais tous les visages qu'elle avait eus au fil des ans. L'enfant émerveillé, l'adolescente intrépide, la femme amoureuse, la mère vigilante, la veuve silencieuse, toutes vivaient encore en elle. Alors elle comprit, ce moment n'était pas une fin, mais une offrande. Le dernier regard, celui que l'on pose non pas sur le monde, mais sur soi. Un regard qui ne juge pas, qui ne regrette pas, qui accueille tout ce qui fut. Elle ferma les yeux, une larme roula sur sa joue, mais ce n'était ni tristesse, ni joie. C'était une larme d'acceptation, pure et pleine comme une goutte de rosée. Puis, ouvrant de nouveau les yeux, elle tourna lentement la tête vers les animaux. Ils la regardaient, paisibles. Le hibou hocha doucement la tête. « Tu es prête ?» dit-il simplement. Et dans ce dernier regard, elle offrit au monde entier sa reconnaissance. Elle franchit le seuil d'arche en silence, comme on traverse un souffle. Le monde, à cet instant, ne semblait plus fait de matière, mais de lumière et de mémoire. Les murs du château devenaient diaphanes, les jardins se dissipaient en brume nacrée, et les contours des choses perdaient leur dureté pour se fondre dans l'éclat doux d'un rêve sans fin. La vieille femme marchait, droite et sereine, enveloppée dans une clarté pastel qui ne venait ni du ciel ni de la terre, mais d'un lieu plus vaste encore, celui de l'instant. Devant elle, une grande porte que jamais elle n'avait encore franchie en rêve. Cette porte s'ouvrit sans bruit. De l'autre côté, il y avait un autre monde, ni un au-delà mystérieux, mais un espace suspendu, fait d'un silence absolu et vivant,
où chaque battement de cœur semblait rejoindre celui de l'univers. Alors, elle comprit. Le château des songes n'était pas un lieu à atteindre, mais un état d'être. Ce n'était pas un rêve enfantin qu'elle avait entretenu toute sa vie, mais la mémoire enfouie d'une vérité essentielle. Vivre, c'est être présent. Et être présent, c'est habiter le miracle de chaque instant, comme un roi dans son palais, comme un enfant dans son monde intérieur. Les animaux disparurent lentement dans la lumière, comme s'ils retournaient à la source dont ils étaient nés, le chien, l'ours, le dauphin, la girafe, tous s'inclinèrent une dernière fois, puis se fondirent dans l'éclat. Elle resta là, debout, regardant l'invisible avec un sourire paisible. Et lorsque ses paupières se fermèrent doucement, ce ne fut pas une fin, mais une traversée. Car dans le cœur de ceux qui rêvent encore, dans les silences habités du sommeil, le château des songes demeure. Il attend, patiemment, que chacun retrouve le chemin vers l'instant présent. Là où l'éternité se tient, discrète et lumineuse, juste derrière le battement d'un cœur. La légende du château des songes ne parle pas seulement d'un château lointain ou de créatures merveilleuses. Elle parle de nous, de ces parties de nous-mêmes que nous oublions trop vite, de ces rêves d'enfance que nous croyons irréels, de cette lumière qu'il nous suffit d'accueillir ici et maintenant. Merci d'avoir écouté cette histoire. Si elle a trouvé écho en vous, si elle a su vous apaiser, vous bercer, vous inspirer, n'hésitez pas à vous abonner pour continuer ce chemin de contes partagés. Chaque nuit, chaque écoute est une rencontre. Et quelque part, peut-être, un animal sage vous attend aussi, prêt à vous guider vers votre propre château des songes. À bientôt.